Kay Rala Xanana Gusmão defende nafatin dada kadoras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Hafoin to'o husi servisu iha rai-liur kuaze fulan ida nia laran, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão fila fali mai Timor-Leste iha Tersa, mais ou menus tuku 10 dadeer oras Timor-Leste. Iha biban ne'e, bainhira husu kona-ba polítika rai-laran, liga ho projetu Tasi Mane, Xanana Gusmão husu ba matebian no rai-lulik Timor-Leste atu labele monu ba Austrália. Xanana Gusmão mós kestiona pozisaun Timor Gap nian liga ho projetu Tasi Mane. Kursu hotu-hotu, dada kadoras mai ne'e. Prezidente Komisaun Konsiliasaun rasik bá to'o ne'e, bá to'o Suai, bá komprende ita-nia razaun tanbasá mak ita defende buat sira-ne'e hotu. Agora, governu ida ne'ebé la tau interese Estadu, interese povu nian, ita husu boot, labele monu ba iha record hodi fó fila fali kadoras ba dala. Ema ne'ebé tuur agora iha Timor Gap, koitadu, bekin boot ida, la hatene buat ida. Ne'e duni ita haree took, rai-lulik, ho lulik, nia lulik sira husu boot ba imi atu impede katak mehi ne'ebé povu ninian atu dada kadoras mai ne'e, hodi kria servisu barak, hodi dezenvolve ekonomia Timor nian, labele lakon de grasa de'it, tanba governu inkompetente boot ida-ne'e, tau tan ema bekin boot ida ba kaer fali Timor Gap, ne'ebé povu ita mak haree de'it ba situasaun ne'e. Ha'u agora atu halo saida, ema mak ukun, ema hakarak liberta povu, mak fó tiha ba Austrália ne'e. To'o iha aeroportu internasionál, Prezidente Nicolau Lobato, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, simu direita husi Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Xefe Kaza Sivíl, Prezidente Repúblika no seluk tan. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.